Lection 31 Part 4. In this video, I have discussed about 5 German nouns starting with F with German sentences along with English meanings and translations. The German version number 1, das Fenster, number 2, der Fußball, number 3, der Feiertag, number 4, der Fuß, number 5, die Fremdsprache. In this video, there are German sentence, blue arrows indicates English meanings and translations. Let us revise the German personal pronouns which are applied in German conjugation of verbs. Ich, I. Du, you. Informal, say Tom, you. Er, he. Masculine gender. Sie, she. Lady, feminine gender. Es, it. Now a girl, neuter gender in German. Wir, we. Ihr, you all. Say Tom, John, you all. Sie, they. Now, grocery, you, formal. Say Mr. Gomes, you. Here, Sie is formal. German S is written in capital letter. It is important to note that ARZS, third person singular, both human beings, living and non-living things. Z, they, it is third person plural, both human beings, living and non-living things. Number 4. Singular. Der Fuß. English meaning foot. Plural, die Füße. English meaning feet. Der Satz. German sentence. Ich gehe zu Fuß. Now, English, I am walking. Conjugation of the verb gehen. Gehen, English meaning to go. Ich gehe, du gehst. Sie geht. Wir gehen, ihr geht. Sie, groß gehen. Now here, German expression zu Fuß gehen, English meaning is to walk. Number 5. Singular. Die Fremdsprache. Plural, die Fremdsprachen. English meaning foreign language, foreign languages. Der Satz. German sentence. Wir lernen die Fremdsprachen. Now, English or English translation, we learn foreign languages. Now, conjugation of the verb lernen. Lernen, English meaning to learn. Ich lerne. Du lernst. Sie lernt. Wir lernen, ihr lernt. Sie, groß lernen. Now, das ist alles. Bis bald. Auf Wiedersehen. Thank you. Number 3. Singular. Der Feiertag. Holiday. Plural, die Feiertage. Holidays. Der Satz. German sentence. Die Sonntage sind Feiertage. Now, English or English translations. The Sundays are holidays. Now, conjugation of sein verb. Sein, English meaning am is are. Ich bin, du bist, sie ist. Wir sind, ihr seid, sie sind, groß sind. Here the application is sie sind. Die Sonntage sind.
Sie sind, English meaning there. Die Sonntage sind, the Sundays are. Number 2. Singular, der Fußball. No plural. Fußball, English meaning football. Der Satz. Ich spiele Fußball gern. Now, English or English translation, I like to play football. Conjugation of the verb spielen. Spielen, English meaning to play. Ich spiele, du spielst. Sie es spielt. Wir spielen, ihr spielt, sie, Grossi spielen. Now the German word gern, English meaning gladly or like. Number 1. Singular. Das Fenster. Plural, die Fenster. English meaning window, windows. Der Satz, German sentence. Das Zimmer hat drei Fenster. Now, English or English translation, the room has three windows. Conjugation of the verb haben. Haben, English meaning to have. Ich habe, du hast. Sie es hat. Wir haben, ihr habt. Sie, Grossi haben. Now, German number drei is the English number 3. Das Zimmer, German word, English meaning the room.